Hello. Ullumi filmiliutiga piareersarujuutigalunga, pinnersarujuutigalunga. Taava eqqartuerujoorlungali, ja, kingullermik immiussigama misigisakka anaanatut. Yes. Taava aallartittarpugut una atorlugu, ingammik kiinara tamaat pinnersarniaraangakkit. Amera maani panernermut, ingammik sila nillertinnerani. Taava pumpe ataaseq. Kiinannut. Qingama nalaat panertorujuusarama mannartaa. Taava kingullermik eqqaavara kuisittuulerlunga. Taava maani kuisereerpoq. Tupinnaq sukkaq. Suli ilumut qaatuaqivinngilaa. Ja, sunaaffa kuisittuulerluta. Sukkaq. Sukkanaartorujuara ingerlanera. Ammut qiviaqattaalaatsinga mobiilera. Aqaguttaaq kuisittuulerluta sininnaveeratta. Tassami Luna sinippoq, uanga ataataali aapparalu sininnaveerpagut pissangalluta. Taava piffissami tassani nassuiaruminaalluni qanoq misiginerluta. Kisianni soorlu qujanartumik taava sinippugut, immaqa 3 timer sinippugut. Arfineq-marlunut iterpugut. Taava piareersarluta aallartippugut. Soorlu uagut nammineq uffarluta, pikilluta. Qanoq puullaaqeqajaallunga uanga. Taava ataata. Luna eqqissisimasorujuuvoq. Taava taakrimmerna. Qanoq. Anaanannukarpugut taava aninissaq qilanaarinermut. Anaanannukajaaginnarpugut. Qanoq piareereeratta nammineq maani. Anaananninngaanniit oqaluffiliarpugut. Taava qanoq anaananninni ataata, soorlu ataataga takivara, anaanaga takivara, aaqqaga takivara, oqiliallaataasorujuupput taakkua. Taava eqqissisaasorujuupput. Taava kalaallisuukka qeqarama atukkakka, qeqarama, ukiut 11 qaangiupput qeqaramali. Naammagaakka suli. Inuusuttuaqqatut, inuusuttuaraangama timerivara. Taava kuisippoq, qanoq pilluaamernartorujuulluni nuannerluni. Qanoq, soorlu nalinginnaasutut pilluni, kisianni nuannerluni, oqiliallannarluni, soorlu qilanaarinikuulluni piffissaq taanna sivisoorujorujussuarmik, soorlu ullut aaqqiillullutik qanilleriarmat. Taava kiisami ulloq taanna takkuttoq. Qanoq oqiliallannarluni, soorlu, yes, kiisami ulloq taanna pivoq. Taava qanoq, qaaqisineq aallartinnialermat qujanartumik eqqissisimaqaaratta 1 minut går festsalia ateratsigit. Taava uangali Erninnguup aappama qatanngutaa, taava kammalaataa assiliiserput taakkuulluta Lunali festsalimukarpangerpugut, taava isin ilanngut ulapittut. Taava Luna pikkorinnaqaratsi, takorloorlugu soorlu qiasuutsalluta oqaluffimmi, taava kisianni naamik, taava taakkua qanoq, palasi oqalunnerani altarip saavaniillutik tassami kuinialeraat Luna akillattaalluni oqaluttoq soorlu nipilerluni Inequnartorujuulluni pitsisilersorama. Qanoq. Nuannaarluni, nuannerluni soorlu. Tukappasikkaluarpoq immaqa oqaatsit kisianni soorlu. Inequnarnermi immaqa tassaniikkaanni aatsaat soorlu paasisinnaalluni. Qanoq. Piffissami tassaniilluni, ja. Taava Luna eqqissisimassavarput. Soorunami nakkataavutit qanoq naalagiarneq unereertoq, kuisereertoq, qasunnguiornera malunnarsivoq. Taava festsalimukaratta sinippoq. Taava ini kaangerrasaa ilaquttanut kaangileeramik, kammalaatit kaangileeramik. Anaanaga ingaatsiaq isumagivai. Taava soorlu iluartoq taamaalilluni. Uanga takorloortaraluarama kuisittornialerama ulapitsallunga uanga aapparalu. Soorlu marluulluta ulapinnialerpugut. Soorlu qasutinnialerpugut immaqa immitsinnut kisianni soorlu piareersimallunga taamaattoqarnissaanut. Taava kisianni taannartaa oqinaaqqaara kaangilertoqaratta soorlu nalunngisagut ikattuttut anaanaga ingaatsiaq isumagigaa. Taava qanoq takkuttuupput soorlu ingaat nerisassagujuit. Taava inuit aamma isullattaasorujuupput soorlu eqqissisimanarluni ingerlanera soorlu ilaaginnarluni taamani. Taava kisianni Luna qasullattaaginnaavikkami taava qujanartumik aneeritsiviit nassaratsigit ilavanut nassarlugit. Ilavani sinippoq, sinerujuttaqattaarpoq. Tunissutisiarporporpoq. Ilimagisanni uanga sinnerpaa aamma kuisinnialermat eqqarsaatiginnginnakku tunitittarpoq kuisitsit arlaannik soorlu. Taama eqqarsannginnama eqqarsaatiginerugakku kuisilerpoq, atortaalerpoq, soorlu. Uku upperisarsiornertaat aamma ilanngillugit. Uanga imannak uppertuunngikkaluarpunga. Uppertuunngilanga uanga. Taama ilaa oqaatigiinnarlunga naatsumik. Taava kisianni aappara upperpoq. Taava qanoq. Ja, aappara illit eqqartornikuuagut taakkua. Immaqa taakkua itinerusumik eqqartorumaaragut filmi qaquguuneq. Filmiliariumaarparput ilimanaq. Taava qanoq eqqissisimanartorujuulluni pivoq ingerlavoq. Takorusutakka tamaasa takivakka qaapput iserput. So, kisianni soorunami qanoq ataatsimi 13.00-imiit 19.00 tungaanut qaaqqisigatta. Taava arfineq-marlunut iternikuulluta. Taava soorunami qasunarsuunnakka taavaatigut soorlu. Immaqa toqqissisimaffik taanna angerlarsimaffimmi immaqa qaasunarsilluni. Taava angerlarpugut. Talitersinnarlugu asatsinnarlugu festsaali. Taava angerlaratta suli kaangerpassuaqartoq. Ingai sinneqartut nereqqippagut taakkua. Taava aamma nererpiannginnatta imerpiarneq. Taanna aamma malunnaqutaavoq qaseqqanitsinni. Soorlu eqqarsaatiginngitsoorlugu nammineq soorlu nerisariaqarpunga, imertariaqarpunga, bla bla soorlu. Luna immaqa aamma isumaginermut soorlu. Tassami ajunnginnissaa, qaseqqannginnissaa taanna isumaginermut taavalu qaaqqisilluta. Isertigut tikillooqqinissaa taakku pingaartikkatsigit. Taava, ja, kuisereerpoq. Sukkar sunaaffa kuisereertoq soorlu. Misigisarpugut suli maannamut. Maanna ullut tallimat qaangiupput kuisimallugit. Ullumi tallimanngorneq. Ni. Taava sisamaanni sapaammi kuisippoq. Suli kisianni misigisimavunga suli kuisinniartoq. Immaqa piffissaq utaqqinikuugakku taanna piareersarfiginikuugakku. Taava maanna qaangiutereertoq qaatuaqiallatsigit. Soorlu uanga soorlu inuttut imaakkama, qangali imaakkama, soorlu inuit ikattut akornanninnissara qanoq eqiagisarakku. Soorlu imatuunngitsoq qanoq soorlu nukinnik uanga nammineq atuiffigisarakku taanna inuit akornanniinnissara soorlu. Qaatuukkaluarpara inuit akornanniillugit soorlu qatannguteqarpunga ikattunik soorlu, peroriartorninni sisamat Sisamanut qatannguteqarpunga angerlarsimaffitsinniit aamma. Soorlu marlunnik aamma angajullernik qatanngutaqaraluarpunga. Taava kisianni ikappugut taamani isigalugu soorlu kisimiinngisaannartutut misigisimallunga taamani. Kisianni iloqarluni soorlu immaqa sungiunnikuugakkit ilakka taava kisimiinngikkaluarlunga kisianni kisimiittutut misigisarlunga soorlu. Soorlu kisimiiffeqartarlunga, kiserliorninngitsoq kisianni kisimiiffeqartarlunga. Taava kisianni nammineq soorlu atoriartortaleramali, namminiileramali soorlu kisimiinneq aatsaat soorlu misigillugu ila soorlu ataatama. Kiserliorninngitsoq kisianni kisimiinneq. Taava iluarersavaarakku soorlu piffissaq nammineq atorlugu soorlu. Isumalluuteqarnanga, isumalluutaananga atortorujuunikuullugu. Taava aamma aappara taamaalaarpoq, taamaakkami soorlu kisimi marluusarpugut kisianni immitsinnut ajorinngivikkatta soorlu marluugaluarluta kisianni kisimiittarpugut soorlu. Neriuppunga paasinartoq soorlu. Ajortumiinngilaq. Qanoq. Immitsinnut qatsinut ajorpugut. Taamani ilaa oqaatiga soorlu. Kisimiinnissarput amigaatigineq ajorparput marluugaangatta soorlu. Immitsinnut piffissalersittaratta soorlu soqutigisagut nammineq samminissaat soorlu. Assersuutaasinnaasut aappara spillerluni nuannarivaa taava spillertarpoq. Taava soorlu taanna alone timerisarpaa taamatut immaqa oqaatigisinnaavoq. Taava uanga soorlu maani YouTubemi filmiliortarpunga soqutigigakku taanna. Soorlu piffissaqartippugut soqutigisatsinnik. Taava ja. Soorlu. Taava inuit akornanniinniaraangama uanga soorlu sioqqullugu piareersalereertarama inuit akornanniinnissannik. Soorlu kuisittornialeratta immaqa ulloq ataaseq ullut marluk. Soorlu aap isertaqallattaasarpugut kisianni taakku ajunngillat kisianni soorlu kisimiilluta angerlarsimalluta taakkuulluta. Taava soorlu utoqqitsisimanera imaanngilaq angsteqartunga arlaannik susunga kisianni soorlu nammineq ilikkarnikuugakku puullaaqqinnginnerusarpunga taamanikkut soorlu eqqissisimanerusarpunga stressinnginnerusarlungalu. Taava ilumut taava eqqarsaatigalugu susoqassanersoq. Taava ja, qujanartumik taamaaleersimagama. Imaallaat puullaaqinngilanga. Taava immaqa aatsaat soorlu suli maani ilumut takkutinnginnama taanna soorlu misigissuseq annertugami kuisittoorluni uannut taamaakkami taava aamma aappannut. Suli ilumut pulavallaanngilaq. Kisianni soorlu ippassaanik assersuutaasinnaavoq Luna paarerujooruttorlugu soorlu. Luna mateqarputit taamaalerlugu oqalillugu taava qaatuaqiallannarluni kuisereerpoq. Suna kuisereerputit, Luna mateqarputit. Taava soorlu oqiliallannartorujuulluni. Taava soorlu. Ja. Nangeqqikka. Una. Pinnersarneq nangeqqittarlugu. Milani. Imaattoq, internettikkut qinnutigivara, linkia nassikkumaarpara. Akisuallaanngilaq soorlu immaqa. Ja. Kalaallit Nunaanni immaqa pisiarinerani akikinnerit. Linkia iliumaarpara sumut pisiarinikuunerlugu. Qalipaataa eqqoriaannarlugu eqqornikuuara. Qujanaqaaq. Taava Real Technique spongitaa. Qanoq beauty blenderip atsipajaava. Aamma taanna, aamma tassanngaanniit pisiarivara. Aani linkitaa aamma iliumaarpara. Taava uunga ilisisarpoq. Qarsiuaniippoq. Taava qanoq misigisimagama soorlu suli kuisinngitsoq. Ila soorlu sukkanaarakku piffissap ingerlanera. Taava aamma qiteqqutiliivilluni ullut qulit qaangiupput. Kisianni ataasinngorneruniarami sapaatiukkut qaaqqisilaarniarluta qanigisatsinnut pilersaarpugut. Soorlu kuisimmatuujunngitsoq. eqqissisimanerilluni una. Taava qanoq juullileriarmat aamma juullerpaluttumik temaqartilaarlugu immaqa. Taama pilersaarpoq. Soorlu. Frederik. Soorlu. Piffissaq sukkanaartorujuuara ingerlasoq. Soorlu. Paasisinnaalerpara suli allat angajoqqaat oqartarnersut. Sukkasoorujussuuvoq ingerlanera, alliartornera sukkasoorujussuuvoq. Uppernarsivara taanna. Qanoq imannak oqanngilanga upperisarnagit, soorunami angajoqqaavisa nammineq soorlu nammineq meerartik qanoq isummersorfigineraat nammineq. Taava nammineertarput. Taava kisianni soorlu imminut takorloornikuunnginnakku nammineq taamaattussaq naartullunga taamaammat inunngoqqammersorlu. Taava kiisami, ja. Sanaaf ilimmo. Qanoq. Tupinnaq. Taava kuisereertoq immaqa ullut marluk qaangiummata aqagukkut, aqagukkut Baby Samimukarpugut itsiavittaartillugu pisuttaammillu pisillugu. Pisuttaa nuannarisorujorujorujuuara. Ikigami ingerlaannaq arpasaareerpoq. Taanna tupaallak. Ilimagigaluarakku uninngaannassasut itsiaffigerujoorlugu. Taava ingerlaannaq arpasaarluni aalaartippoq. Nuannarillugu qanoq. Nuannarisorujuullugu. Mikisoorinngikkuit guitarerlunga atortarpara. Annertunaarusunnginnakku soorlu taamaattuaannanngu. Taava. Taava taatinnguujuarlu. Soorlu. Taava qiteqqinnissaa maani tullinnguuppoq. Eqqissilluta piareersarujoorpugut aamma oqareernittut annertoorujussuarmik kattoriunut qaaqqusiniannginnatta kuiseqqimmik. Kisianni malunnartilaarlugu qanigisatsinnut uagutsinnullu Lunamullu. Taama, ja, juulliliivippoq. Tala. Taava. Ja. Sinippoq maani. Sininnerani filmiliortarpugut ikinnertigut. Ingammik maani iterini, ullaakkut iterini, taava sineqqikkaangama siningaatsiartarami. Unnuk naallugu sinitsinnarluni. Taava filmiliortarpugut tassani. Maluginiarnerpaasaqarpunga ingammik YouTubemi filmiliorlunga ingerlanerani. Soorlu aallaqqaammut aalajangernikuugaluarama nunarsuaq tamakkerlugu immiusserusullugu soorlu kalaallisut oqalunnertaqanngitsumik. Taava soorlu taava kisianni eqqarsaatigilerlugu. Aqqusaakkakkami immaqa oqaluttuarigakkit. Anaananngorninni aqqusaakkakka. Taava immiussisalerpugut uku anaanatut aqqusaakkakka. Taava kisianni kalaallit taama akilerisimatiginngilagut, immaqa kalaallinik YouTubertartoqaruunngitsoq, isiginnaartartoqaruunngitsoq. Nalunngilaarpara allanik YouTubemi kalaallinik ingerlatsisaqartunik. Kisianni imminut isiginnaartartut immaqa taamarsuunngitsut. Taava arlaannik ilisigaangama imaluunniit arlaannik allakkaangama maanna aasiit Facebookimi allakkama sidinnullu taava nammineq profilinnut immiussilerlunga apeqqutissaqartoqarusuppara aperisinnaasut. Imminut aktiviuvallaanngitsut tamakkununnga. Taava immaqa suginniagassaasoq. Kisianni soorlu nunanut allanut takoriikkattugut YouTube aqqutigineqangaatsiarluni ingerlasut soorlu. Samfundiaraasoq qanoq ittuunerpat soorlu. Taama Kalaallit Nunaanni anngikkusunnarnermut tamanna soorlu. Imatuunngitsoq issavarlugit nunanut allanik. Kisianni soorlu ataqatigiinneq taanna misigalugu immaqa qanoq ittuunerpat. Qanoq nuannerpasitsillugu takorloorakku. Taava maanna powderi qaqortoq akimut ersittarpoq. Isima ataani. Soorlu ingerlallualersikkusunnarnermut aamma kalaallit soorlu taamani ileeraasinnaasut soorlu. Ja. Soorlu nalunngisara qaninneq eqqaasinnaasara Tinu aamma vloggilertarpoq. Taakkua soorlu qanoq ittunik takorusunnerivisi ilissi unnuitsisinni soorlu. Ja. Sunik takorusuppisi? Qanoq. Nalunaasannermut kalaallit isiginnaartartut suut takorusunnerineraat. Kalaalerpalissava imaluunniit ingerlataqarluni. Eqqarsaatigisorujuuara nujakka allanngorteqqinnialerikkit aamma filmileerusullunga. Soorlu. Ila, soorlu. Aamma eqqaareernikuugunarpara filmiliorneq soorlu arpit anaanaavunga kisianni kinaassisera taanna anaananngilaq. Karinaavunga aamma suli. Soorlu. Soorlu soqutigisakka nammineq aamma ingerlakkusuppakka. Aamma angajoqqaajunngilaq kisima ataataqarpoq. Soorlu. Inuit taanna puertagami. Soorlu. Qanga maannaanngitsoq pisoq. Qaammat marluk immaqa qaangiupput. Inuit eqqartuinnaleraluaraat. Imaluunniit inuit oqaluutsikkamik. Inuit tusallattaaginnaleraluarakku anaanaasut festertartut ajorpunga. Taama eqqarsarneq aappara aamma eqqartullatsiaratsigit. Anaanaasut kisima angajoqqaajunngilaq. Aamma ataataqarpoq. Meeqqat. Soorlu. Ataataasut festeriarpat ajunngilaq. Anaanaasut festeriarpat ajorpoq. Naissik. Ima qanga qanoq soorlu. Arpit anaanaasut paarsilertarput. Aamma ataataasut aamma paarsilertarpoq. Soorlu. Qanga inuunngilanga. Soorlu. Anaana soorlu angerlarsimassaanngilaq kisima, angerlarsimasiinnaanngilaq kisimi. Soorlu. Ataataasut arpit sulip soorlu uagut aappara sulisarpoq. Qallukka. NYX. Ataataasut sulisarpoq. Soraaraangama, ja, ataataa. Imaanngilaq ataata sulinikuugama angerlarani eqqissisimaassasoq. Tassami soorunami qasuersaaffeqartariaqarpoq kisianni. Ja. Angajoqqaajuarpoq. Taava. Soorlu. Eqqarsartariaaseq taanna uanga isumanni qangarpasinnermut. Utoqqaanermut. Soorlu. Qaangiutereernikorsuit tamakkua ineeriaat. Soorlu. Aamma. Uanga festertarpunga festerniaraangama kisianni imatuunngitsoq weekend tamaasa soorunami killeqarpoq. Soorlu. Ja, Luna inunngoreersoq anereernikuuvunga imerlunga. Soorunami taamanituujunngitsoq festerlunga. Soorlu nalunngilara angerlartussaallunga Lunamut. Soorlu aappannullu. Soorlu. Ja. Kammalaat ilagalugit. Tada! Pinnersarnera una imannak kuisitteeratta soorlu pinnersarnera. Illuatungaa qanoq eqarnerisaarpoq. Pingaartittorujuusarpoq nammineq soorlu naartulinngikkallarama imminut piffissalernissaq suugaluarpalluunniit soorlu. Inuit aamma aperisarami qanoq ilillutit pinnersarnissannut piffissaqarsinnaavit. Aperisartut. Soqutigigaanni piffissaqarnarpoq soorlu. Aperitinnikuuvunga taamani pinnersartanngitsumik. Kisianni atuakkanik atuarluni nuannarisalik. Taava akinikuuara atuarnissannut illit piffissaqartarputit. Uanga atuartanngilanga. Kisianni pinnersarnissannut piffissaqartarpunga. Soorlu. Peqqutaaginnarpoq sumut piffissalerusunnerluni. Soorunami atuakkanik atuartarpunga imaanngilaq ungasikkukku kisianni soqutigivallaannginnerugukku taama. Hobbyrinngilara. Taama. Inganikka. Soqutigisama piffissaqaraanni. Imminut soqutigigaanni piffissalersinnaavoq sumulluunniit. Soorlu. Uanga pinnersarneq. Taava taassuma aperisip atorneq. Ja. Ja. Allat nassuiaqqittariaqarunanngilaq. Taava. Immaqa. Taanngilaq. Nassiunngikkaluarpoq taanngilaq. Stressiutigisariaqarpoq. Taava una. Tala. Aserorami. Qinnutigigakku tikipput taamaalluni. Asorsiminngaanniit. Taava allaffigigakkit ajortoq. Akivaanga allamut soqanngitsoq. Taava nungutsimasut. Taava ajunngilaq paariinnarniarlaanga aamma qaamanerpaajuvoq atorunnanngilara. Qaquguuneq. Ja. Ajorinngilaq. Ja. Taamaannalaarpoq. Unicorn. Ja. Soqutigisama piffissaqaraanni. Taama. Taava børstipalaakasiit. Qanoq. Taqqi. Mobiilera tukittarpoq. Ila. Kanali una imaluunniit YouTube aallartikkakku imannak eqqarsarnikuunnginnama ingerlatsiinnassallugu, asuli misiliitigitutut aallartiinnarama. Taava kisianni misilereerlugu nuannarigaluttuinnarakku ingerlatiinnarpara. Min isiginnaarneqartaanngikkaluarpat taaliinnaq ingerlaterujoorniarlugu eqqarsaatiginikuuara soorlu uanga pillugu. Nuannaralugu taama sanillugu soorlu. Ingammik paarsileramali. Ja, sinikkaangat qanoq susassaaleqinartarnermut ilualerinianngikkaanni. Taava aamma soqutiginerillu. Illit ilualerinni. Misigisimanerillugu piffissalerusullugu. Taava aapparma tapersersormagu. Inga aalluppara. Number one fan-neralugu fan, so. Ja, aappara. Nuanneq. So. Erninnguaq piinnarlugu filmiliorsinnaavunga ukuninnga. Takorluunngilara aamma ingerlatiinnassallugu immaqa immaqa. Peqqitaa immaqa qanoq ittoqassanersoq. Kisianni soqutigisinnaagaluarlugu. Aammalu atornera aallarteqqissaaq februarimi. Pitsagana. Taava tassani immaqa paasinarsinerussaaq qanoq iliorusukkaluarlunga. Ingammik YouTube eqqarsaatigalugu. Kisianni pinnersarnianngeriarama annertunerusumik. Ilanngunnertarput. Tada! Taava. Qaamaneq atorlugu. Kuisittoornikunut ilit arlaat quianartumik aqqusaagaqanngilasi. Ja. Uu, soqaing. Quianartumik nalaataqaruninnginnama. Nuannernermik. Kisianni quianarnerpaajuvoq pitsaganerlinnerit taakku. Imminut puerteerneq taanna. Sivitserpallaarpoq immaqa filmiliarama. Ingilaq. Isiginnaarniaruk, uunga killillu isiginnaarsimagavit torraavutit. Immaqa aatsaat taama sivisutigisoq filmiliarama. Filmiliaq taama sivisutigisoq uploadernialerpara. Ii. Tiuve. Eqqarsaatigigaanni allanngortikkusullugit tungujortoq kusagisorujuara. Kisianni aamma, ja, qatsimma pingajussaanik tungujortumik misippakka. Kisianni qatsitilertarakku. Nujakka qalipaataa ataasiinnanngoraangat qatsittarakku. Taama una piinnaq. BH Cosmetic tusareersimassavarsi pinnersartartiginngitsoq. Imaluunniit YouTubertartiginngitsoq. Aappalorpallaalaarama una. Imaalilaarnerlu. Malinnaanngilagut. Kvalitetiginnerpaavisanngilaq immiussigaangama MacBook Airikkut webkameraatigut immiussisarama. Qaquguuneq immaqa siunissami investeriumaarpunga filmiliaruma. Pilersaarutaavoq taanna. Filmiliarutitaarneq. Imatuunngitsoq YouTube piinnarlunga kisianni aamma soorlu aappara nammineq assiliilluni soqutigisarigamiuk. Soorlu tamakku pillugu. Tada! Sukkatsinniarpara uanngaanniit. Mascararaangama. Aamma kikkut tamarmik mascarartartut nalunngilaat. Ileqqigama kiinnarlerluni kisianni. Sådan. Eqqarsaatigillattaasarpara arlaannik unammitsiniarlunga. Soorlu pinnersaatinik arlaannik eqqiviniaatitillugu immaqa soorlu makitsillunga. Soorlu likernikut. Taakku arlaat soorlu toqqaallugit taakkunani. Unammitsivik taamaaliortikkusukkussinga una video likeinnassavarsi, paasiniassavarsi, soorlu inuit ikassappata likeisut, soorlu immaqa eqqarsaatigisinnaavara immaqa inuit ikannerpaamik 20 likerpasik. Taava unammitsitserusuppunga. Uku una YouTubekkut imaattukkuunngitsoq, Facebookikkuunngitsoq. Kisianni soorlu soorlu taamaaliortitserusukkuit, ja, likeruk. Taava taamaaliorpat soorlu takugikkukku inuit ikapput soqutiginnipput taamaaliortitserusuttunut. Taava tassanngaanniit suliniutigilissavara sunatut eqqigassaalik soorlu pinnersaatinik, ja, unammitsitsillugu. Taava taamaalereerami pisiarereerami nammineq uani akilissavara nammineq. Taava. arlaannik oqaatigiinnerlugu, oqaatigiinnerlugu soorunami uanga akilissavara. Taava taamaalereeruma taava unammititsineq aallartikkumaarpoq. Qanoq. Aamma takorloorsinnaavara ukiut nutaat aallartereerpat. Taamaalerlunga. Apeqqutaavusi ilitsi. Soorlu. 20-ni likerneqarpat ingerlaannaq suliniutit tigulissavara ingerlaannaq. Taava ingerlaannaq likerneqanngippat, imaatsinnaasut kinguartikkiga allamut soorlu. Imaakkusunnginnama asuli eqqinngisaqarpoq ilaanni ariittoq aatsaat soqutiginnilersoq inuit. Soorlu. Ukuunerugami maanna ilitsimut isiginnaartartuususi soqutiginnippisi soorlu. Nalinginnaasumik, malitsikka YouTube-imi maanna 50-iusut. Nalunngeqatsiinersi kalaallit taakkunani. Kisianni. Soqutiginarsinnaassagaluarpoq unammititsilluni. Soorlu. Kina pinnersaatinik. Kina pinnersaatinik akeqanngitsunik tunitikkusunnginnami. Uanga tunitikkusuppunga. Ja. Taava. Panertilaariarlugit mascaraeqqissuugut. Ja. Aperisoqanngilaq Facebookikkut. Aamma 12.35 maani immaqa sulerpassi. Atorpusi, atorpisi. Unicorn. Unicorn nuannarisorujuuakka. Kia aamma unicorn nuannarivaa? Kommentarimi allallu. Unicorninik nalunngisalinnik, aamma nuannarisalinnik allanut nalunngisaqannginnama taamani. Ajunngilaq. Soqutiginnittumik takkukkiartuaarisaarput. Aappama ammartagara. Star Warserniaratta 14-ianni Rogue One. Taava juullernissaanut ammartagaqarnani filmeriarnissatsinnut ammartagaqarpoq. Aamma ukiut kingulliit taamaaliorput. Taava uanga marluk uanga. Luunali. Anaananni una. Taava nammineq una pisiaq, aappama pisiaq uani. Taava Lunap una pappili. Sukkulaartortanngilaq. Aamma. Ja. Naluara aamma suna allat eqqartorsinnaanerlugu. Maanna aallartumik taakku eqqarsaatigisakka eqqartorpakka. Soorlu. Takusinnaavara kalaallit ikittorpassuit YouTuberit aallartikkiartuaartut. Taakku aamma qangalit, tassami qangalit. Ersarereertut taakkua eqqaassanngikkaanni soorlu. Nalunngisakka marluk aamma aallartinnikuupput soorlu inuttut nalunngisakka. Dino taava Juansi taakkua vloggilertarput. Soorlu. Qanoq. Kinaassisortik immikkut soorunami soorlu. Nuannersorujuupput isiginnaarlugit. Aamma taakku malinniarisigit. Ikaliartavaarujoorput. Taava nuannerpoq taanna soorlu. Samfunniaraallutik taakkuullutik soorlu. Nuannerluni imannak naapittanngikkaluarpunga taamatorsuaq kisianni. Aamma naapinnikuunngilanga imannak eqqartorlutik YouTube. Kisianni soqutiginarsinnaavoq eqqartorlugu taamani ataatsimoorluni immaqa soorlu. Aamma kalaallinik siulliulluta suleqatigiilluta sanalluta soorlu. Soqutiginarpoq soorlu. Aamma innersuukkusunnartorujuuvoq aamma soorlu. Nammineq arlaannik tunniussasaqarussi, nammineq aamma filmiliorussi, upload, soorlu YouTube kanalitaarussi aallartillusi. Soorlu allanut kalaallinik soorlu takuneqarnikuunngisanik. Taamani. Soorlu. Soorlu. Uanga nammineq oqaatigissagakka kinaassuseq tunniinnartorujuuvoq. Taamani sanalluni. Aamma, imannak ajortumiinngitsoq soorlu nammineq tunniukkusullugu, nammineq takutikkusullugu. Aana uani soqutigisakka aakka uani. Aana uani uanga ulluinnara soorlu. Taanna YouTube aqqutigalugu taamani siammarterisinnaalluni nuannerpoq. Soorlu. Ja. Asallat immaqa oqaasissaqarpallaanngilaat tatsiinnartaatigut immaqa eqqarsaatigeqqinnerulaareerikka immaqa filmiliarigiga assut. Nalunerpoq. Maani juullilerpoq. Aqagu ujorora soraluara nalliutilerpoq, kaagiaralerpunga, suli kaagiaraliassaqarpunga. Juullerniarpoq aamma taakkunani kaagiaralerpunga. Soorlu ulapinngilagut nuannarisarivara aamma kaagiaralerlunga. Taava juullimi tunniussassat piareerput. Tikikkuninnga kisimi. Soorlu juullisiornissaq pissanganarpoq, eqqartoreernikuuara filmimi immaqa allami. Ja, filmimi allami eqqartoreerpara. Juulliliinnaqaami. Soorlu 48 minutsinngorpaa maani filmilerlunga, en timinngoriartorpaa. Kisianni soorlu. Ja. Piareersarujoraangama eqqissillugu piareersarujoorsinnaasarama maannamut siviseqitaaginnarama qaporujoorlunga. Kisianni ajunngilaq. Assigiinnarpaa immaqa. Ja, kammalaat arlaat isersimasut. Oh. Oh. Puttuutallaqaanga. Faati. Taava piariikannerpunga. Ila. Unammititsinissamut soqutiginnikkussi likerisiuk. Suli piarivinngikkaluarpoq kisianni immaqa naammakkallarniarlugu uanngaanniit. Immaqa. Batman. Ja, naammakkallarniarlugu. Imaattuunaas arlaannik eqqaasaqaqqikkimmi iliseqqittiga qanittumi. Filmiliiqqikkumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit. Likeriuk malinnilerusukkuit. Filmimik ilisigaangama taava paasitinneqartatsigit. Yes. Likerliuk. Motiveriinnartorujuuvoq likerneqallattaasut filmiliaq taanna. Ja. Kisianni apeqqutissaqarama aperiginna taamatut aasiit beskedikkut privatimik allakkusukkuit, sidenut allakkusukkuit, kommentarimik allakkusukkuit, YouTubekkut, Facebookikkut arlaalluunniit. Taava apeqqutit ikalippata filmiliirumaarpugut. Takuss. Bye bye.